not my type bung ni na Teachers Day po naktu kan ito wangin kan man na turvel sing sain kan buai leya han ti ve ta ka chuan tananai na moi thiang ber han sei te kan du ve bok nen at tu te po chu kan buai viau kariam ta chung phe ka chuan lekha po kan zir lo chu ni hote in bo sainan hun min dil zel ba ka an zirlai laman ngai to hlei thei lo bok nen Teachers Day zo lama tan bar pat tumin ril ru kan siam ta tup mai ani cho vai ve photang no point an do zo to a miriam in atia wangin chaukalama chuan kan in zui pheya chuna choi po ka ching ve te zeu zeu kai ve tum hi chuan nupiani hian phur zetin kai tur mino so sanghal vat zel tu te mo chu an lo hoin ka ria miriam in nui ra paron ti sap chuan Miss Len Jamin phur zetin e po tugin karon kallam khan mu chu ka nei ne ron ti ngala an vai mai chuan Sir Joseph achun in thapa hrethiam lo zetin ke en ve topa phailam return an omin tiami Miss Din puin ron ti le chuan ka shena Sir Joseph an ron ti on duaya anui alaza zui e kha khamo helama to anga pa khana ti takasin phai omani boka aron no ho sur khop mai hrethiam ve chia niom takin nu pianin aron ti vele ka she ve du kan ting hal thor peka Misan Sir Joseph hena hu thathei ko pasin Miss Din puin aron ti vat nakina ka mu veng che Miriam pon aron ti thuaya in va ho mai take o Miriam lam hi soitong u Sir Joseph aron ti chuan kan du lo I phakar kan hre chak pakhat lain aron ting ha zung midang ho lain chu nu chom hel that to thu de soin Sir Joseph an karon deu lai renga Miriam hi chu atluk chuang lo kan khoi chelo ber lom thu tak zeta Sir Joseph an aron ti chuan Miriam la ina ner khum na sa kati tak lom I chelo fe tro Miss Din pui nia dik chia oi iwan phakar tak achong jang soi du lo wangani kha I chan chin chia ka hre chak jok zorin sang I overlutuk Miriam la ina te laka pakhat da chuan chaina tura hre si kan nui mai Thenam no pangin miron au law wangin rangzetin ka slipper ka in thola pinena train ka chuang wata chauka do kan kila lo mo mate u naw lo thu chu ka muzui ngal in lo leng lo I mo lo mo ma hian nak tu ka school kal ve cha ka boi puan min hu rol in lo tingal wat lokal ve ula inu ron in hruai ti ru in phal tak mo phur zetin boi puan ron tingal vara lo mo ma polo khi ve vur mai Yes, nu le pa te po kan som ve ka lom ka tingal vat. Mai to mi po zai don lo mo man aron ti chuan. Au po zai don anu te ne ni rong kal don ya ka tingal vat. Kala soi lo taka dam pui ko hian primary school pa ni ba ka. Middle school pakhat oma. Primary school pakhat nen hian kanin nain building po in sideu thoin kan oma. Annual sport po join in an lo hong ho to thina. Tun tuma po hian Teachers Day po kan hong ho don ani. High school le higher po pakhat ve omin nan ni po building in nai tak ani ve tho wangin school pakhate motito kanom fo English medium class 5 to 10 zir theina pakhatom ve bok kaushan po pali oma Presbyterian kaushan tamberin biakin pani om baka Paul sok po in samni velanom ve bok kan so mangei nu le patene kan theyang to kanwamin Teachers Day po kan mangzawa abwang thapin thil kal diak lo ma se a fel fai to kati ve le Zandre kama miu chuan ka chaw vele nok mai boite chen ten ron kala kamu hil to ni ringe ni kanu chon dam zetin ka dara ron khoya kan choi kham kan ti in ti fel zo kha arangin muturin ka pindan ka panhal vat khani renga tu tenge a man holo zetin ka thau chuak kalamu hi lo nine movie and to main bo sai me kania in leng ka nei chu ka phur fashion lo kup mai Sir Joseph ate hawan ni so ti hlia in kasam ka tron vel soka kanin zui chuak ngal vat kan sitting room lian lem lo taka tlangwal panga thui mi lo en thap ta ka chuan ka chelai leklek mai in va fel ve ka tingal sapa Sir Joseph bul chu lo ol hau bok nen ama sik lau zetin ka thu ve ngal nia nularim turin kan chu kai ming hi ring bera apuena chen temel paina ron tingal thuaya ani hi chu Sir Joseph nen henen kom ngei ba ka aron leng don zau to thina kanel ve to viau
enge mo soin kan lim tlang ta phiana local zinga kalam hu ngai lo chu isakani in sakan ti mai thina aizola omin mzeti wa masara zirme ka aron hove zoini turani Sir Joseph ati ti vor kan soipui de ubera ani hi chu khoya po omse tongkam chuakan ngai chang thup zelin ania karin ni sakero kul ruya atong tam lem lo hle hoan tum u ka antong tuile zel si dar som le chan ve do dan trin ta shama khopuya chunan lameng don chau ma na le thingtlanga chuan zana re ma a dar ko bor hi tlangwal nu la rim ho hun chuni de berin ka sia ani po chu andu ainan leng re niang anin thlashun thuan soi tak sap sap loma school ka thlen chuan anlo kim deuh vek to in a train ka chuak zet to a ruwa sura tum nia ka hre da wangin ni hliap lain ka kir le khania tlai shan lo maila ka thlen har pha thawani hi tunang huna ruwa sur ngai point ka hre si lawa ka thut na a thut thlak pa in ka tinwa nu a biak bik po ka nei lem lo sigle sa po mumal to lo ni hi Miss Lian Zamin aron ti veta ka chuan ani tak takin ka sia fawang khonom hun lai takani nain ruwa sur tumin thlang lam chu dur khup khup mai kan kho hian ilo tlana hle ni hi rem lo ka bula cheron hung thla in Sir Joseph aron thu thla kamel ho thung saka khani number min dil takasin ve che ka ti hluk anon le na tang khan ni thum lai liam le to ani tak tak lom nang man dil ve ro ka ti kha oi ka ti hlia ya soizom le tu she heklau ka mui ka chip le mak ringot enge ya ria chap mel zetin miriamin kan pani in minon en pheng hal ho oi pasal min nei san sup sup mai don ni hi miriami la in ne du to boxi nem zet le ring zeta ti on duai chuan ngei lutukin na ban pu ma ka chum sak ngal zok ka tum lok po ni che lo wangin ka in thiam lo ru hle ivan cheta ke o vanal rol ring aso min sai ve jesu kan ni hlol lo miriamin aron ti la in vanal rol ring ka soi top si lawa iril ro om hale ne mo pakhat lain lo ti let khau miriami ti ngana shelo lutukin itong thei si ti le ta ngot kha vanal rol ring a anti mai chu vanal sheta nia arol ring em la taka aum na mun chu ria zelan tiang chi khani ve a tlangwal cher sang zet sa thawak big lo zor zet hi nia Miriam hi du ina ze box si lawa nakal na pianga soi moti mai tu rani hial Miriam la indu lo viau ma se ting ina she big vak tlat lo Miriam tan nok sakin om nga hek lo len po leng mangai lawa ral khata tang na du thoron tlang au pueni deuh top ka tong thei lo hi sin ka hlau I tong thei em wangani ka bial lu poi nei lo e min du chiang ini no me Miriam la ina ti hlur to kalak zia hin re si lo mo dampui kho ka mel thaber mel thalang bial lui nei em mang Miriam la tlo ma tum bik lo anin niela talangin saka chungchang soizom thei te lo chu ka lo lom ve em top in khom ve donem ka thleng si lain ka nuina ron ti lang langa in khom tur ka paina ron ti ve sup ka tum ve lom Miriam hi nau panglam zirti tu awma wangin chomalam hi chu kanu bula ka thumai zela kanu in khom lo chon ka in khom hre tlet thin khania tuna chon ka tlang nel ve ta boka kanu nuam sammeu lo ma se mani in khom ka tum ve hle lo mo mate u nawin min ron awa ka chuak tur che ne kanin toka in van mo em ka ti chon lom hel zetin an nui varvar hloma biakin lampanin kanin chom chho nak naka an tong du in soi turan nga ve riawa mal somi ro school la kal to wangin min mu hian a lai deuh tlet zel chante biakin kot kan thleng che min lo aw to wangin hoi hai zetin ka hoi kwal ngal ruai ka mu chon nui sup khian a ban min vai khuma saka khani ka lampanin a ron phei ngal chante te min ko tu hi dam pu a hin anom meu lo mi chan min ti vek zela chutia chante min ti chu ania mak ka ti riau ni in hu fu wa har ve aron ti deuh supa nietero ikalle toy mokatia ka ti let vat ton kha chu kalo mang ka pu khu a thu kang pe meu to lowa avan zia lo ve soizom tu shelo zetin ka ti le a tunge pu po chu ka sheder silo nia enge ma ti lawang ron len le pu ka du viawa ka in thla shung me la pu ve deuh tak taka ka hriat ngot pek chu in thla hrun na turom hlei nem ka ti tha ve mai ani chon ka ron leng le donia o
te reng mai ka lu san phu tang cheo min chang loina budeu ngata in hera ka kalsan lai te chon min enjui ta ta in ria in ka tu khuma za deu mera ka zam deu tet pe kani chu enge mo ka hriat ni min biak chung zong khan chik mel zetin ka mita a en kal tlata tin ni a zamom du e masin ama la kha kul rui mai boxi huis ngai to lo te ang avan maktak in khom chung zong in kha pa sakaringot ka karil ro mani chu miriamin lo ho mi su ati na sate ma wangin in khom bang chu ho mai big lovin pekin bul mai dor ko ta chen kan ding khom loma avan pe lo tak kalatin nu anua Sunday chomai khom ba na hian KTP fellowship om thina ka kalve ngai lem lo e tu te siamin ho to lovin chanu anin khom tlang mai thin kalve je to ro nu mi ti watang ka fel je hi ti ha in miriami ka thlek de wa a hmui min ti soi khum nong rengot e he mi sani fel je hi Sunday hian kan in mukha te tro Sir Joseph chi mom nu tuk chu ti na hre heklau ka mel ngek rengot apuele sakatenen gandin na bula anron ding veya trong tam lo vioma semin ve zau zau tho apuya thil soi chu kan nui puile hak thin akha to ka Sir Joseph an min ka le zau na thin chu kapal zam thei ve ta viau sakawang ni miang ka ti maya kan pianu la tle rol panga vel zet ding khom chuan min ron endu em le ngala apuele Sir Joseph awanga ni hi chu ka ring lul lo an mel sia ka ti na ni lo an mi je hen nu la hi blo ka ti mai Trana huna wangin biakin hol lampani kanin zui le mel vak kher lo la solai ko dum hango ve deuh so miriamin alon ti sa chuan rang zetin ka mel ngal vata thian ti zinga polang sar khopina ngo nia mole a mel po chelem lo ni china meron mel le thin tu te zinga mi nge khani ka hmu lom tinge kha lom Sir Joseph kan chai ve je kha ani mo abial lu mi makti zetin ka ti ngal vat in ngai zong to lo story thui de on nei velom nakina kala hrilang che hol kan thlena wangina soizom to lem lo ke ro hriat chian chak na in min lua mu pani top mai amak jok soivok ngai na pu ka hrelo khanula no ser sor tak le Sir Josepha ka ngai tu chian nuwa phei chona in meria vin ka hria thil dang reng ka ngai tu le thei to lo ka ngai tu na ti boy tu tok lekin khanu te chen ho khan kan ma chia an thudala Sir Joseph la fellowship hroi tu le ni zui boka avan ha thak tak enge mo ka hriat te shep ni chonhuin khom ka tum lo wangin ka hosana zanin khom bana la sakale chen pa mon pe ten lo le nan tuma wangin kanin zui ho ngala miriaminen in biak na hun kan nei to silo sakapu kha din hun atniam le dewon ti wangin rei po leng lovin min hosana an kalve po thati vio maila an chung kwa ka hre der box silo ke ma mai chuan ka ngam ngang lo wangani pakhat naktuk la mai mo miriam le Sir Joseph so ma kan ve ngei chu ka tum le thum angai tein mani to ka thanem ngai zetin class kan lamu bopa karel rumol tet tu khanu le Sir Joseph chung chang hriat chian ka chak na alare thei chuang lo miriam laina theng hil nge ngai poimo vak lo jok min thrila tum der silo ke man hanzo masak ka she ve tum sang bok nen an soi chole hun ngakin ka beng ka tun sha rengot mai le ngal taka pudar ku nga chu din hona thavak lo ni mo mis lian zamin ron ti chuan ka hriat ngai ni lo wangin ka ngai tu lem lo ani takha dam doina omla du der lo ni mela ka thi don thowa thamwang taka ma ni in lumatang kal ka du ti tlata ni mel ka walakal le mi lo taka sin sarti pi pona ron ti le vat aku ma upa ve to a baka annu kal masata mai khana khwati hare maya ama po khoi thla ka lom mislian zami bok an chung kwa kun fel e maya kalta poni se thlamo takina kal thayang chu andin hunla ngai tu omani lawa tu le fathian ngai tu chuang om lovin an mani to kanin to del am vek boka me van nei tak chung kwa chu ni ve shim sarti pe na ron tile deu dua ven khang mei tu pa an ti hiela mi pur buai kha an ni ve a zukal ngei tu le chu chutia lo zol le deuh phei chuan zanin in khom bana ke ni po kan zulanga kan tia misani local ve duem Sir Joseph ane ti chuan hoi hai lek hian ka hre ve mi hleinem ka ti sap o sakapu sakachu Sunday in khom bana po kanom ho reng kha
Isyang Miriam inarontik alvat. Ingting yashiad lawanga ashilu tukalom tro. Ngalzetin Sir Joseph narontile zua. Ani mo apuming kalaw siya lawa kalvetso kadulo Miriam ipayim tutak zetin ka chang let. Ang ngal siya min chay zomvak kalaw vangani. Niya po'y chong layne Miriam ipo narontivele law. Zaning komban lamalen tlak chukan tumtlang taloma. Sarti pia eroin. In koma tumlem law vangin kalaw zukal masanga kalaw ngakpang chewati takha. Zanre ilahin sa kapuchan chinle. Kan tumtu te chu kanule pa bula ka soive luama kanule pa chuan an lo hre le thung sakatakha an hre chiang lo zo kani ipute apon aron leng du lo ti chekha nia ka man lo emalo I man lo vakem ni ka pai nui chu ti chuan ka khi var ringot kanute unaw zingo pa ber pa zo sanga le anupui pite hruai tluang I te kanel bera ai ka kalmek na hini ai zola man oma wangin len theini heklo pazo sanga hitlang wal senior takani nuwan upui nei ni wangin fa po ke ai naw mi pa pakhat sawan neya siam ki mani in ai zola college kal ve meka wan doi thak zetin pite hian voi thumlai naw chiatani kanu naw no tepui te ila ai zola pasal nei naw ma kanu tein pui ngak tu nu naw ziang naw pangber putero puela Anupui pite zuali hi ka ngay natlaw mawangin ka pili pu bawral huwa pechon kay main voi katma anina kala leng law. Kasual poin law ti may thay ka pite zuali khan ka pidam lai khan aduad law ziya chutlang siya tatani vea. Ka pu bawral na in ka chua san thay law niber ka pite zuali chan chin chezongin voi katwa soy kan trengay law. Kan chung kwa le kalaka pechon na sual san law mase pakar tlata kanel thay law ni top may. No te puite inen pechon anin mil chak law. Ahmain kan zin mangay lawa helamay nuwa te chon trove zeu ro. Mami te unaw nen po. Inin nel me law te may niya kanubok. Sunday ka vakalang anveng ala malom. Pur vaklawin katisap. Kapite zuali fate hidiki mami din pluang ale amo sa ten niya. Udiki chon dampuya tawin pasala na ito Umami cho kay ain kumni na upa Anu ziyang deo pu katimaya pakar ruriyawa. Tilpe ka lo mema du anay changin min biyan deo may. Din tluang ayro ay zolain loy na uma. Pite zualit suong te bel deo buka. Kanina ron kal nga lem law. An naw pangber amo sayro anu nawa kanin nil berang. Ril ruchale tluang pur anay vetung. Kantum lok tongin in komba na biyagin kota kanin nga koma. In tlakto lem lovin veng tlanga sakatein lampani kanin zuita loma. Ankot kan tleng felsi anin chunga kan lu ma si in thong mom deuh hata trap thom in azuita ka wangin keni po man mo zetin kan lut ngal acha thlachi ani kan lu rolin papakhatin alo ti supa atwa te po chu kan chenghal so wani tok mai tu ma hanin ngai sak thei poni tolo in level te kan sing sa fel zunga nu le palam ten ron lut khom ha zung bok iwa fel veron ti sup tu churang zetin ke en hal wata fel wang po ni chia lo kati sapa atong mai lo wang na poi hle mai kati le abak soi tur vak ka shelo saka mel chu por ve dewin ka sia nietro ti theila ka nei mang si lawa midai min chi boi tak wang ina ni po kal sun zuya we melamin thu thlenga non putlo chu puan chen kan lo shu fai nga soka tuin tur botola kan supply information mai ka che to thunon puang ve che bok Hopo tila tlaivar turin kan kalchan edonia ka beng bula Sir Joseph na ron ti chuan arang zetin ka bungata dar so malari lo deu mis din puile Sir Piero anom tlang dono wangle tlaivaran huam che lo wangin kan hosan taria engting aniang kan in thenchang put don nge apu ena ti chuan nia in ha kila kal hole vekila Miriam na ron ti thuai dar som pakhat vela tokin tiem apu ya bok Athamay lom Sir Joseph na ron tivele. Kanom na tanghian ka ho na tura thui bera kay maa ho tsawa. Mani boka kalle cho ka huam chelo ka soy shede usi. Ani John misani hi ka hantanga Miriam inen hian in kalalam tura nang boka. Sir Joseph na ron ti John ka thohuay. Arang zetin niya kalaw ti thuay bok. Ani John san kanin bedonia o Miriam inati lai mekin. Ehe in tlaivar doon Miriam in kalto doon mi. Ron ti luay tu chu kan vain kan mel chapa. Miriam ito hakin
kan mi party pahniron ki tha mai kan ho pho dona thadewin vinyl roll ringan kan bularon thlen rolin Miriam in changa kan kal ho donia utiro vinyl roll ringa bok nia mase kan ho pho dona na pele Sir Joseph an ngoi kar boxi Miriam in ron mele zuk thin ma sen thelo der tlatani chu thlai nga yem ai hei apuen min thla dona mangan mel zeta Miriam in ati ta ka chonia kanin khom bang kha kan kal tlang hala ina hole phut kan tuma dar som pakhat vela kal le chu kan tuma thu tak deu zokin apuen aron ti ta hlau ani chuwa amuna kanin hudonia tin min kal san tange nge zanin chu o kan tin hune nang lo le don hle mai akal liam rolin Sir Joseph an aron tinghal ini nom ve han khal vai teu nui hak chungin kanin then thanga zana rei ve de to awangin rilek omse ka hoi pho ngal hru zela atopa hlawinga e mai aron ti su ka chang lem lo adik taka chuan ka doi lu tukhi azia lo ke pon ka ti deuh thin renga street light in en park che lo na kan thlen phei chuan ka phone flashlight on tumin ka be ka zen ngal rak raka kong sir thim deuh la tanga zo teron tlan chuak thut phei chu aw thei po kom lo sajok chungin Sir Joseph ban ka vuan roka nui hoka zote soi hlau mi ati chuan in thiam lo zetin ka thlarang hle zote ti hrele ne ma re boxi ka ti len nuan zote mai ma ni se ka thin phu atirang ve tho e mai nui hok chunga arsi le thla te po khi muthut lai phu ve tho lo mo ati chuan min hu thei lo ma se ngei zetin ka mel rum ngek tho chang lawin ka phone flashlight ringin ka kal mok akha to ka min nui le hok chen chu ngei tak kani in kan thlen chuan kanuin mutalo tu meka ka pairo mithin lama akal veya kanin nang fu lo vel che ni mel ti hian kan hak lo mayang che nang mai ron kal ngam do chuang lawa ron troi le thoi ngai mel sia chimom zetina ti le khera wat viau thei ni hek lo a soi dik miawa ka thom noi kan thak lo kang heti pain ka pindan ka pansan ngal thiang pui te khalum ro iril tram do na nia kanui na ron tilang langa kamis ka hasia in thlang ve lo ka nga ya ti wangin panin lampanin kanin zuya Miriam te ponin peitoni email anin kan thlen chona lo in kal bama an kal ve kania nga ti chuan sakate chung ko ne na in she thal le ti ka shemai ka voi khat kal na ni wangin a hriat hlau zetin anin chung chu ken chi khle a hi ka ti dan ve shim ani bok anin chu lian tak ni lem lo ma se farnu pakhat chau nein pali chau chena tan chuna tok le chauka le thut khom na pindan fel fai zetin om shanga khata lo thuro tu manom lo wai du chuan I lo lam thei bokania he pa han ngal dan em hi Teachers Day kan man don khan ka tang ema office ate khan lam dan ngai tuin ke lo phar le zuk thina khawanga lam chung chang ron soiponi vain thak vot la ni mai ka lo ti thunga in chung lama pindan omani nge yang chau pain I lo hlau man lawang mo la ron ti shama a farnu chu felvia wani ka ringan in chunga thilom reng chu huna vekan oma engkim chu fel fai thlap mai kan noke momoi lo lai po om 8 lo nia male ka tuya hala wangin chauka lama ka pheya chauka po a fai na fel fai thlap mai filter tui ka do lai mekin I biruem ni ron ti du ta om lo ti zetin kanui hak ka tuya hala ka ti rolin ka muhal zat thingpui duema ti chuan lu thing nar chungin kanin zo chi kha ka ti wat ka lung kheri du takin ka tia ni danga o Miriam ten min khak to sia ti ngatin ka kal zuya min zui ve ngal wat aizola khan khorina ka kal tam man lawa ani na taka chuan ka mel thria te ni lo chuan ka kal ngai lem lo mi thilu men na phei chuan voi nga vel bak kala kal lawang kho har hla phei chu thiam ka nei tlem khop mai hei to na po kan hlasak zong a khan ka thiam lo tam zo an zai thein zai po nuam viawa ka la thiam lon sak point ngoi top ka shom ka ti ve bok nen la a chen mel zetin kut ka benga kain soi dal reng mai sakate chung kwa chu an hung viawani ti mikwal ber tan po hriat lo ngai nawm lawa anin po lian thaina nuam hle a aizolo mo tan po za puyam lo takle anuam pola ni phathau thawang so chiaran ron sem chuan kan zai lai kan chola an ti mamam hloma
kan ma thu te chon so cher chu an han la duwa mem khopa kan we lo za hle ke sadu tuiti taka avun le samak deuh lai tam ka ti mai abu tlem te ba ka ilo zung turin rei lo te kan chuaka lut le vatin kan zai zuya tlaiwar kan thanemin tu ma honom mangmi lo nin ka hria kan khat thap reng mai kan ho mai don mi miriamin ka beng bula ron ti sarsara tuna mo ti pain banga sanain tar chu ka mel vata dar li ari trep to o rei lo te kan mut lo chon nak tu surkal tur kanom lo wanga ron ti sarsara tun ma chon mi ti no min school an chol mai thin ni me tuna chon khwa lo lian ve ta boka anin hre seng vek bik to lo bok nen school an chol to ngai lo ani poimi lo ka ti ve vat apu ya shil ruk sarsar nuwa miriamin en kan in zui chuaka pon thli tho han don ta ka chuan kamut chuak pore ngal suai mai in hodon mo vanel rol ring an ron ti chuan kan hoi phok dun hle nianak tu ka school kalangai don sia ka ti ngal vat ni don take in tlai war chuan in halu tu kang kalo thla don cheumi ke chu thla pu ka ngai lo ka honga mang chani hi noise ta miriamin ati line ka han thla don cheumi sar josepha ka bula ron dinga apu ya po kan lampani na ron kalve me hria ta hian thla chewa tum nge sar josepha bok hoin tum lo mi ke lo ti vat thum ke ni chu kan tlaiwa rang du le kanan thla jok ang cheunga nia poi chong lo miriami enin ka ti sapa du le hria ta min thla se chani hi tu ma jok hanan thlaula miriami na ron ti chon khongai zetin ka en vanal rol ringa la anui vur le ngala achang vak lo ti ka hrethiam na samai si ka han thla don chenia sar joseph na ron ti chon ka burang hle mania ho chu ka zuam lul lo ka pa lai min ho san na rei to si ani chon ka ron kal kher lo mai ngo heta ka lo umang tui deu in han mu ulang upuyan na ron ti ve vata in tlai warte chuan naktu kain che thei lo wange zan kan lek tlai warte chu kan ti fo lo naktu ka skuli kal lawang tero kal lawang thlan lai na lama kan te lo chon sar ti pi po ka hril to kha sakate nen he ni se thavio elo pudar ku ngale ka pu hi una wania he ka zenin lo ni rengelo ka shimi elo ka ti le hliai shet vek se na ni big lo lo nang po kan mo wi la ni thut thei ti na ni chu kher che ka ti ngal lak ani lo mi min chai ve reng wat su saka kha fel ni o nui hok chunga ron ti le chon chan vak aina ka hre to lo miriami le vanal rol ringa te chung chang so in kan nui dun hok hoka so lai son zo te oma aron tlan chu zokuna iphut le vak lo nan ka hril lok che o he mi te van thai mem ka hmu mi lo I hoi zau lo e ma lo ma ti khera ni chu dari le chen ve do na ka ri mi ron kai thawa pe lo zetin ka thau chuak mut ka kham lo dan chu pui takani sakate chung kwa in then le rolan nga viau ti chu nau pang school kal lo ron tam da na hriat viau mai kan tho pui chen ka te po vuina tel ve sham du deu vek ani wangin chomalam chau kalin chonu kan chol taringota keile miriami ro zan lama kal le tho kan tuma wangin chonu chung mun na hun kan nei tur chu kan lom hle boite ma lo mi lo kala khorin kal tura kan siam mol mul lain kanuin mi lo aw langa arang zetin ka chuak phei ngal vat ikal karinga karon som che min hu rolin lo ti ngal vat o kampana ni ngal mai avati je ve kal pui tura nei lawa miriami la in khuta lo hak dai om sia kanu poine lo ti var ma lo mi kanin pia mai o mania no la leng chuang ai lo tom chot chi ni wang hian kenen po kanin hukha thle khorin kal tura mi lo som hlo poi lom ru tak kani hodona thla bik ka ngai don tlat lo kona miriamin mi lo ha kina thenu sang i lo tel ve buka mei se chu thian hoi chon eng po an tinga man tiang deuh khan ke ni po confuse in khorin lampanin kanin zuya kan thlen chuan lo thu khat deuh vek to le ngala thuna tur mitina zon ruk deuh lain tlangwal rwal lo thu ho chon an thuna min kianin pon laman suak ta daya wani thak zetin atnung lama kan thu hlau izan lamang bukhan zai nuami na tu te po chu han ti le phone khoi lang sar mu tur anom mi alo sar joseph aso thla kan lak ruk sak te ang miriam in aron ti sar lai chuan ka mu ve mai lo wangin ka hoi chuak ngal vat chaklam kilam so ron ti le chuan ke mani pha chun zonga thu te chu ka mel ngal vat ka hoi chuak lo boka sar joseph chu ka mu ve chia abula chuan apuya thut ve ba ka ading lama ana miriam in min mu to mi chengau deuh ha lo thuwa alang sar hle abialu mo ka tingal sap ka shelo
an lo thale to zo nge tiliam puatin arum theng ber turin afon chole ka mi dangin an lo hlia zel awangin thla po chu lak sak lei theilo